Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫураки пырать, ҫӗр ӗҫченӗсем ака ӗҫӗсене пӗр эрнере вӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Хӗвел пек ӑшӑ ҫынсем. Тӑвай районӗнчи Дмитриевсен ҫемйи 2 гектар ҫинче чечек ӳстерет. Пӑр ҫинчи ӑмӑрту. Халӗ Чӑваш Енре те следж-хоккейла вылякансем пур. Ҫӗр ӗҫченӗсем кашни уяр кунпа усӑ курса тыр-пул акаҫҫӗ. Чӑваш Енри хуҫалӑхсем пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 163 000 гектар лаптӑк ҫинче акнӑ. Ку планпа палӑртнин 76 проценчӗ. Ҫураки мӗнле иртни пирки паян министерство та ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Шӑмӑршӑпа Елчӗк районӗсенче акса пӗтернипе пӗрех. Елчӗксем 14, Патӑрьел районӗнче 11 000 гектар ҫурхи культурӑсене акнӑ. Республикӑри хуҫалӑхсем 1230 гектар куккурус акса хӑварнӑ. Ҫӗр ӗҫченӗсем ҫурхи кунпа туллин усӑ курса ака ӗҫӗсене пилӗк-ҫичӗ кунта вӗҫлес тӗллевлӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра хальлӗхе 4000 гектар лартнӑ. Улма-ҫырла 328 гектар йышӑнать. Ҫӗр улми лартассипе Патӑрьелпе Комсомольски районӗсем малта пыраҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫе туса илнипе пӗрлех ӑна тухӑҫлӑ вырнаҫтарасси пирки те халех шутламалла. Ҫӗр ӗҫченне патшалӑх та пулӑшать. Кӑҫал ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансене 680 миллион тенкӗлӗх ҫӑмӑллӑх панӑ. Чӑваш Ен экономика министрӗ Владимир Аврелькин ҫитес виҫӗ ҫулхи адреслӑ инвестици программи еплерех пурнӑҫа кӗнипе паллаштарчӗ. Программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал республикӑра вӗренӳ, культура, сывлӑх сыхлавӗ, коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче 67 ҫӗнӗ объект тума тата киввисене юсама палӑртнӑ. Ӑна валли 3 миллиард тенкӗ укҫа уйӑраҫҫӗ. Ку эрне вӗҫӗнче православи тӗнне ӗненекенсем ҫимӗк паллӑ тӑваҫҫӗ. Тӗп хулари масарсене шӑматкунпа вырсарникун автобуспа ҫеҫ ҫитме май пулӗ. Ҫак эрнере шкулсенче юлашки шӑнкӑрав уявӗ иртет. Хыҫҫӑнах экзамен тапхӑрӗ пуҫланать. Ӗҫ-пуҫа еплерех йӗркеленине Шупашкар хула администрацийӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 26-мӗшӗ тата 27-мӗшӗсенче Карачура масарне 3-мӗш, 10-мӗш, 14-мӗш тата 249-мӗш маршрутпа ҫӳрекен автобуссем ҫул тытӗҫ. Автотранспорта Богдан Хмельницкий урамӗнчен Улатӑр ҫулӗ ҫине ирхи ҫиччӗрен пуҫласа каҫхи ҫиччӗччен кӗме чарӗҫ. Хальхи вӑхӑтра масарсене ҫӳп-ҫапран тасатаҫҫӗ. Аслӑ класра вӗренекенсен вара хӗрӳ тапхӑр пуҫланать. Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗ тата 25-мӗшӗсенче юлашки шӑнкӑрава ирттернӗ хыҫҫӑнах экзамен вӑхӑчӗ ҫитет. Шупашкарта 2000 ытла ҫамрӑк 11-мӗш класс пӗтерет. Тӑххӑрмӗшне вара икӗ хут ытларах. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче пуҫланать. Ҫак кун информатикӑпа тата географипе тӗрӗслев иртет. Ҫу уйӑхӗн 30-мӗшӗнче математикӑпа пӗтӗмӗшле экзамен, ҫӗртмен пӗрремӗшӗнче вара предмета тарӑнӑн вӗреннисем валли. Вырӑс чӗлхине ҫӗршывӗпех ҫӗртмен улттӑмӗшӗнче хӳтӗлӗҫ. Хӑй кӑмӑлӗпе суйланӑ ытти предмета шкул пӗтерекенсем ҫӗртмен 20-мӗшӗччен, хушма тапхӑр утӑ уйӑхӗн 2-мӗшӗччен пырӗ. Пуринчен ытла шупашкарсем общество тата физика пӗлӗвне тӗрӗслӗҫ. Ларура ҫӗкленӗ тепӗр ыйту – Шупашкар хула пухӑвӗн суйлавӗ. Ҫӗртмен 3-мӗшӗнче Калинин районӗнче 3-мӗш суйлав участокӗнче депутата суйлӗҫ. Паянхи куна 8 кандидат хут тӑратнӑ, ҫиччӗшне регистрациленӗ. Иккӗшӗ хӑй ячӗпе, пӗрер ҫын «Единая Россия», «Справедливая Россия», КПРФ, ЛДПР тата пенсионерсен партийӗнчен. Суйлав лаптӑкӗсем агрегат завочӗн тата трактор тӑвакансен культура керменӗсенче, Шупашкарти машина тӑвакансен техникумӗнче, 40-мӗш тата 43-мӗш шкулсенче вырнаҫӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина. Все желающие жители. Ҫу уйӑхӗнчен пуҫласа кӑчӑр-кӑчӑр юр ҫӑвиччен ҫитӗнекен, куҫа илӗртекен ҫеҫкесене курсан юмах тӗнчине лекнӗн туйӑнать. Йӗри-тавра хуҫаланакан ырӑ шӑршӑ вара самантрах пуҫа ҫавӑрса ярать. Тӑвай районӗнчи Дмитриевсен ҫемйи виҫҫӗмӗш ҫул вун-вун тӗслӗ чечек калчи ҫитӗнтерет. Мӗнпе тыткӑнланӑ-ха вӗсене ҫак ӗҫ, мӗнле чечек тӗсӗсене кӑмӑллаҫҫӗ паян туянакансем? Ку ыйтусен тупсӑмне шырама Татьяна Раевская корреспондентпа Андрей Шоклев оператор Тӑрмӑш ялне ҫитсе килчӗҫ. Тӑвай районӗнчи Тӑрмӑш ялӗнчи Дмитриевсен ҫемйи ӑҫтарах пурӑнать тесен пурте тенӗ пекех вӗсене килте тытаймастӑр, тӳрех ял вӗҫне кайӑр теҫҫӗ. Шӑпах кунта вырнаҫнӑ теплицӑра ир пуҫласа каҫчен хӗлӗн-ҫӑвӗн ӳркенмен ӑстасем ешӗл калча ҫитӗнтереҫҫӗ. Ӑҫтан кӑна килмеҫҫӗ пуль тӑвайне илеме юратакансем. Канаш тӑрӑхӗнчи Людмила Николаева хӑй ҫеҫ мар, тус-юлташӗсемпе тӑванӗсене те пӗрле илсе килнӗ. Медучрежденинче ӗҫлеп те учреждени кӑштах илемлетес тесе чечек илме килтӗмӗр. Питӗ чечек питӗ юратап. Ҫак хуҫалӑха килтӗм те тӗлӗнсе карӑм. Арҫын ӗҫлет ҫак хуҫалӑхра, мӗнле маттур арҫын. Чечеке юратакан арҫын. Петуни туянтӑмӑр, лобелия юрататпӑр. Тӗрлӗрен чечексем. Чечек кашни май хӑйне май хитре пурте. Чӑннипех те кашни курӑк чечекӗн хӑйӗн илемӗ пур. Пурте тенӗ пекех вара тимлӗхе юратаҫҫӗ. Вӗсене пӑхма ӑсталӑх кирлӗ, пытармасть пултаруллӑ сад пахчаҫӑ Юрий Дмитриев. 3 ҫул каялла вӑл юхӑннӑ ферма ҫуртне туянса теплица ҫӗклесе лартнӑ. Малтан килте пулнӑ, кунта общий где-то пӗр 300 квадрат тенӗ пек те. Ҫавӑнпа мӗн пур ҫын киле килсе мар та, ҫавӑнпа кунта ӗшетнӗ. Ну, лаптӑкӗ кунта халь 2 гектар шутланать ӗнтӗ общий. Ҫавӑнта халь теплица строить турӑмӑр. Вара татах тепӗр пысӑклатасшӑн, лайӑхлатасшӑн. Паллах, 2 гектар ҫинче пӗччен тӑрӑшма хӗнтерех. Ҫавӑнпа та ку ӗҫре кил хуҫине кинӗпе ывӑлӗ, мӑшӑрӗпе хӗрӗ пулӑшса пыраҫҫӗ. Ӗҫӗ вара пурин валли те ҫителӗклӗ. Акмалла, шӑвармалла, ҫум курӑкран тасатмалла, куҫарса пайласа лартмалла. Вӑй-хӑват тапса тӑрать тейӗн Дмитриевсен ҫемйинчен. Пыл хурчӗ пек тӑрӑшуллӑскерсем ларса канма та пӗлмеҫҫӗ тейӗн. Пирӗн хуҫалӑхра тем тӗрлӗ чечек те пур. Самый ыйтаканнисенчен петуни, целози, газани, гвоздики, сальви пур. Так, лобели, алисиум тата астра бацинисем те ӳстеретпӗр. Многолеткӑсем те пур, хризантема, хостӑсем, эустомӑсем тата ытти тӗрлӗ чечексем те пур. Самый ытларах ыйтаканнисем ӗнтӗ вӗсем петунисем. Петуни тенӗрен асӑннӑ чечеке селекционерсем вун-вун сортне шухӑшласа кӑларнӑ. Туянакансем ӑна кӑткӑс та юнтармӑш марришӗн, час-часах ҫеҫке ҫурса савӑнтарнишӗн, ӗрчетме ансат пулнишӗн кӑмӑллаҫҫӗ. Мана вара ытларах пӗтӗм чечексенчен целлози килӗшет. Пирӗн патне покупательсем килекенсем, илме килекенсем пурте ытларах ӑна гребешок тесе чӗнеҫҫӗ или петушонный гребешки теҫҫӗ. Целлози ятпа пӗлсессӗнех пурте ытлашши асӑрхамаҫҫӗ. Кама гребешки тен пурте ҫакна пӑхаҫ. Пӗр ҫул пулаканни те, чылай ҫул савӑнтараканнисем те, мӗн тӗрлӗ чечек ҫитӗнтермеҫҫӗ пулӗ Дмитриевсем хӑйсен теплицинче. Кунта килекенсенчен халиччен пушӑ алӑпа никам та тухса кайман. Чечек ҫеҫки кӑна мар, пахча ҫимӗҫ калчине те туянма пулать. Туянма ҫеҫ мар, техӗмлӗ ҫимӗҫне тутанса пӑхма та. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Йӑлана кӗнӗ Шупашкарти халӑхсем хушшинчи 11-мӗш кинофестиваль Чӑваш Енре ҫу уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен пуҫласа 25-мӗшӗччен иртӗ. Сӑмах май, ӑна кӑҫал Раҫҫейре ҫу уйӑхӗнче пулакан чи паллӑ 10 фестиваль йышне кӗртнӗ. Шупашкарти кино уявӗ тунтикун Ҫеҫпӗл кинотеатрта савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫӑлчӗ. Фестиваль уҫӑлнӑ кунах кино курма юратакансем, экран ҫине тухакан ӗҫсене хаклакансем, актерсем Чӑваш наци вулавӑшӗнче йӗркеленӗ ҫавра сӗтеле хутшӑнчӗҫ. Регионти тата этника киновӗн конкурсӗнче кӑҫал Пушкӑртстанри, Тутарстанри, Якутири, Бурятири, Чӑваш Енри 15 ӗҫе хаклӗҫ. Пирӗн режиссерсем кӑҫал хаклава «Кӗмӗл», «Юман», «Амаҫури» фильмсем тӑратнӑ. Илемлӗ фильмсен конкурсӗ витӗр вара 9 ӗҫ тухмалла. Ҫӗнтерӳҫӗсене чи лайӑх режиссура, чи лайӑх сценари, чи лайӑх оператор ӗҫӗ тата ытти те пӗтӗмпе 7 номинацире палӑртӗҫ. Унсӑр пуҫне ятарлӑ парнесем те пулӗҫ. Ҫавӑн пекех кино ӳнерӗнче гражданла тата патриотизм темине ҫутатнӑшӑн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн ятарлӑ призне кам тивӗҫнине те пӗлӗпӗр. Фестиваль вӑхӑтӗнче Шупашкарти, Ҫӗнӗ Шупашкарти, Сӗнтӗрвӑрринчи, Ҫӗмӗрлери, Канашри, Улатӑрти кинотеатрсенче 100 ытла мероприяти иртмелле. Кӑмӑл тӑвакансем конкурса кӗнӗ киносене яланхиллех тӳлевсӗр курма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Петров. Халӗ Чӑваш Енре те следж-хоккейла вылякансем пур. Шупашкар чысне Атӑл ача-пӑча ушкӑнӗ хӳтӗлӗ. Унта ҫиччӗрен пуҫласа 14 ҫулччен сусӑр ачасем хутшӑнаҫҫӗ. Следж-хоккей енӗпе ача-пӑча лигине Раҫҫейре Канада ҫӗршывӗн тӗслӗхӗпе 2 ҫул каялла ҫеҫ пуҫарса янӑ. Ятарлӑ ҫунашкапа тата клюшкӑпа выляма май паракан кӑсӑклӑ спорт тӗсӗ тӳрех ачасен кӑмӑлне кайнӑ. Халӗ 9 хулара ҫакӑн пек секци ӗҫлет. Лигӑра выляс текенсем валли чӑрмавсӑр хоккей программа ӗҫлет. Шупашкар хули те ҫак конкурсра 1 миллион тенкӗ гранта тивӗҫнӗ. Ушкӑн ӗҫ-хӗлне пуҫарса яма Атӑла следж-хоккей енӗпе ҫӗршыври ача-пӑча лиги кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе, тумпа тата укҫа-тенкӗпе тивӗҫтернӗ. Тин кӑна йӗркеленӗ ушкӑна ӑмӑрту ӑсталӑхӗпе паллаштарма Шупашкар-Арена пӑр кермене Мускав тата Тулӑ хулисенчи ӑстасем килсе ҫитрӗҫ. Вуншар минут пынӑ периодсенче Тулӑ хулин спортсменӗсем мускавсене 14-0 шутпа ҫӗнтерчӗҫ. Шупашкарсем вара вӑя сак ҫинчен пӑхса хавхаланса ларчӗҫ. Атӑл ушкӑн. Ушкӑнра хальлӗхе 10 ача ҫеҫ ӑсталӑхне туптать. Ҫак спорт тӗсӗ хусканупа тӗрев енчен хавшакрах ачасене хӑюллӑрах пулма хистет, кӗлетке те ҫирӗпленет, чӑрмавсӑр пурӑнма май парать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев. Шупашкар «Лада» дилер центрӗ ӗҫлеме пуҫланӑранпа 40 ҫул ҫитрӗ. Компани халӑх шухӑшне шута илсе ҫӗнӗ йышши автомашинӑсемпе савӑнтарсах тӑрать. Кун пирки малалла тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Шупашкар «Лада» хӑйӗн кун-ҫулне 1978-мӗш ҫулта пуҫланӑ. Ун чухне «Жигули» юсакан станцире 16 ҫын ӗҫленӗ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн вӑл ҫирӗпленсе, аталансах пынӑ. Кунта тӑрӑшакансен йышӗ те палӑрмаллах ӳснӗ. Ӑста слесарьсемпе сварщиксем АвтоВАЗӑн тӗрлӗ маркисене пӗр самантрах юсаҫҫӗ. Хаваспах тӗрлӗ сӗнӳ-канаш параҫҫӗ. Акционерсен пӗрлешӗвӗ 40 ҫулта Раҫҫейри 50 регионта пурӑнакан 100 000 ытла ҫынна автомашина сутнӑ. Ахальтен мар. Кунта тӑрӑшакансем туянма килекенсене ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ. Сӑн-пичӗсенче яланах ӑшӑ кулӑ вылять. Дилер центрӗн залӗнче пӗр харӑс 10 тӗрлӗ автомашинӑпа паллашма май пур. Кӑмӑл тӑвакансем кунтах кирлӗ хатӗрсем туянма, тимӗр лашисене страхлама, унсӑр пуҫне техника тӗрӗслевӗ витӗр тухма та пултараҫҫӗ. Канмалли пӳлӗмре те хӑтлӑ, илемлӗ сӗтел-пукан вырнаҫтарнӑ. Шупашкар «Лада» сервиса республикӑри организаци-предприяти пуҫлӑхӗсен автомашинисене те шанса параҫҫӗ. Эппин, тимӗр учӗсене тивӗҫлӗ шайра юсаса ҫӗнетсе парасса лайӑх пӗлеҫҫӗ вӗсем. 2017-мӗш ҫул кӑтартӑвӗсем тӑрӑх Шупашкар «Лада» автосалон Раҫҫейри чи лайӑх 10 дилер центрӗ шутне кӗнӗ. Унсӑр пуҫне компани Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ аталанса пыракан предприятисенчен пӗри. Шупашкар «Ладӑна» хаваслӑ лару-тӑрура АвтоВАЗ пӗрлешӳре тӑрӑшакансем, ҫавӑн пекех ҫӗршыври тӗрлӗ регионти дилер центрӗн пуҫлӑхӗсем саламларӗҫ. Хӑнасене уявра ҫӗнӗ хыпар пӗлтерчӗҫ. Кӗҫех тӗп хулара Шупашкар «Ладӑн» дилер центрӗ хута кайӗ. Ҫурт никӗсне янӑ та ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев.